إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, 217-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. Хьоьга хоьтту, ай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьарам динчу бетташах лаьцна, царна чохь латар, тӀом бар. ТӀаккха Дала боху: قل قتال فيه كبير. Ахьа алахь, цу чохь латар доккха ду, аьлча къилахь ду, мегаш дац. Дала баийтина биъ бутт бу, шайна чохь лата мегаш доцуш. Уьш Раджаб бу, ЗулкъаӀда бу, Зулхьиджа бу, Мухьаррам бу. Эцу биъ баттахь тӀом бан мегаш дац. Нагахь санна хьуна тӀелетта вацахь. Хьуна тӀелетта валахь, тӀаккха мегар ду. Амма хӀара аят доссар бахьана хӀун ду аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хенахь шен шича вахийтина, со гал ца ваьллехь, ден йишин кӀант ву иза, шеца ворхӀ стаг я 11 стаг, ши хьадис ду цигахь деана, цхьанхьа бархӀ хиллера, вукхунхьа 12 хиллера аьлла. Доцца аьлча, цхьа тоба яхийтина цо, эцу тобе хӀун аьлла цо? ТӀом бе ца аьлла цо цаьрга. ГӀагӀо кехат делла цо. ДӀагӀо, ши де даьлча кехат хьадаьлла, тӀаккха цу тӀехь аша дан дезарг яздина хир ду шуна аьлла. Цу тӀехь яздинарг де аша аьлла. Юха дӀабахча, цигахь яздина хилла ши де дӀадаьлча, шу цхьа дитт долчу ТӀаифанний, Макканний юккъехь цхьа дитт ду, цу диттан уллехь хьоьжуш Ӏе, Маккахь дӀасалелаш болу мушрик наха хӀун леладо. Амма доцца аьлча, царна тӀе хьалхахӀоттаделла кхааннах цхьа хӀума дан дезаш. Царах цхьаъ иза, царах латар ду, эцу мушрик нахах. Уьш доцца аьлча, царах лата а летта, цаьргара хӀонс хьаяьккхина цара, шиъ мушрикех йийсар а вина, хьабаьхкина-кх уьш, Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Элча цу балхана реза ца хилла, хӀунда аьлча хьарам болчу баттахь, Раджаб бу иза, цу баттахь лата мегаш доццушехь лата а летта цара и хӀума дарна. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цаьргара хӀонс хьа ца эцна, ша Дала хьукам даллалц собар дийр ду аьлла цо. ТӀаккха Дала хӀара аят даийтина. يسألونك عن الشهر الحرام. Хьоьга хоьтту хьарам дина болчу беттанашах. Хоьттуш берш цигахь ца безаш мушрик нах бу. Мушрик нах бу уьш. Муха бу аьлча, мегаш доццушехь хьарам дара хӀара, царна а хаьа и хьарам дуй. Хьарам доллушехь хьарам хӀума дина аша бохуш, Ӏиттарш еш бу уьш. ТӀаккха Дала царна жоп луш кхидӀа боху: قل قتال فيه كبير, цхьа а шеко яц, цу биъ баттахь тӀом бан, тӀелета мегаш дац. ТӀаккха Дала муха боху: وصد عن سبيل الله وكفر به, амма Делан некъан дуьхьал хӀиттар а, АллахӀца иштта керстаналла дар а, والمسجد الحرام, иштта хьаьжцӀан дуьхьало яр а, цу чу ца вуьтуш, хьаж ца доьхкуьйтуш, Ӏумрат ца дойтуш, وإخراج أهله منه, иштта цу чохь Ӏаш болу нах, ийман диллинарш, уьш арабехар а, пайхамар араваккхар а, бусалба нах байар а, иза أكبر, кхин доккха ду шуна, عند الله, АллахӀан гергахь. Аьлча, шу ду и бохуш дерш, боху Дала. Шу ду и бохуш дерш, Ӏиттарш еш. Хьарамчу баттахь мегаш доцург хӀунда дина боху аша? Шаьш кхин ирча хӀумаш деш ду шу, боху Дала. ХӀокхара бина тӀом, и мегаш бацара, боху Дала. Амма аша кхин ирча хӀумаш деш ду. Аша пайхамар араваьккхина, аша бехк-гуьнахь доцуш бусалба нах байина, аша Маккара арабаьхна, хьаж ца доьхкуьйту. Таханлерчу дийнахь даиман лелаш дерг ду иза. Масала, бусалба стегегара цхьа Дала ца дезарг даьлча, масала, я стаг велла цо, я хӀума лачкъайойла цо, доцца аьлча, мегаш доцург цхьа хӀума даьлча, Ӏалалай, хьенехо и дина бу, и инзаре ойу, амма керста нах шаьш бӀеннашкахь, эзаршкахь нах бойу, бераш дойу, зударий бойу, хӀусамаш йохайо, иза ца дуьйцу цара. Иза цара дойу, и нах гӀо бар олу, и дойу цара. Аьлча шаьш лелош дерг ца дуьйцу цара, амма бусалба стаго цхьа хӀума дахь, и дуьйцу цара. Иза кхин хьанах тера ду аьлча, ФирӀавнас аьллачух тера ду иза. Муса, Ӏалайхиссалам, вайна ма-хаъара, цуьнан карахь хьа ца хууш, и пайхамар вац цу хенахь. Жима стаг ву иза, цхьайолу меттехь 18 шо дара боху цуьнан, амма ша онда стаг хилла иза. Дов даьлла шиъ хилла, дийцар деха ду вай, Дала мукъалахь, цу тӀе кхочур ду хенан яхар. Дов даьлла шиъ хилла-кх. ТӀаккха и цхьаьна и шиъ дӀасакъастош Мусас, Ӏалайхиссалам, саца Ӏала иштта тоьхна, и тохар чӀогӀа хилла, и вен гӀерташ ца хилла, и цуьнан карахь доцца аьлча, и тохар чӀогӀа хилар бахьана долуш и стаг велла. Ца хууш стаг вийна-кх Мусас, Ӏалайхиссалам, доцца аьлча. Цу тӀехула тӀаккха иза Мисрера ведда дӀавахана Мадьян йолчу. И тӀаккха ФирӀавна бераш дойуш хилла. Дуьнен чу даларций, божабераш дойуш хилла цо. Цо дайина долу бераш 60 эзар ду, я кхин ду кхаъ. ФирӀавнас боху тӀаккха Мусага, Ӏалайхиссалам, ша пайхамар ву аьлла, ийман дилла аьлла виъча, ФирӀавнас боху: «وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين». ХӀан, хьо пайхамар ву аьлла веана, дагадогӀу айхьа динарг дина, аьлча айхьа стаг вийна. Баркалла ца олуш, айхьа стаг вийна дагадогӀу хьуна боху. А хӀокхо ша дайина долу бераш гуш дац. Ша эзаршкахь дайина долу, хӀинцца дуьнен чу девлла долу бераш ФирӀавнан гуш дац, уьш ца дуьйцу цо. Муса, Ӏалайхиссалам, ца хууш ша карахь велла волу цхьа стаг тӀехветташ ву и цунна. Мусас боху, Ӏалайхиссалам, и даьлла шегара. Амма соьгара и даларх ахь лелош дерг мегаш ма дацийца хьуна, боху Мусас цуьнга, Ӏалайхиссалам. Аьлча ахь лелош долу керстанал, ахь лелош долу ширкал, ахь бойуш болу нах, ахь деш долу зулам, ахь лелош йолу харцо хьуна и мага ма ца дойту соьгара хӀара даларх. И хьал цу хенахь, таханлерчу дийнахь, элча волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиман цхьатера хилла. Керстанаха даиманна ийман диллина болу нах, пайхамарш а бехке беш хилла, цаьргара яьлла йолу гӀалатонна, ледарлонна и цхьаъ бен яцахь. Амма шаьш инзаре даккхий деш долу зуламаш, уьш а цара лоруш ца хилла. Иштта и мегаш ду, и нийса долуш санна хӀума до цара. Цундела Дала боху, цхьа а шеко яц, эцу хьарам болу биъ баттахь тӀелата мегаш дац. Цаьргара даьлларг дика дац, цара динарг дика дац. Амма аша лелош дерг кхин а ирча ду, боху Дала. Вай ма-аллара, пайхамар аша араваьккхина, шух къайлаха уьдуш араваьлла иза, шу и вен гӀерташ. Бусалба нах аша цигахь байина, мацаллийна аша уьш хьийзийна, цхьа а цара дина хӀума а доцуш, вийна стаг цара вацара, лачкъийна хӀума цара яцара. Зулам цара ца динера, кхиболу нах санна бехаш бара уьш, амма Дела цхьаъ вар доцург кхин цхьа а бехк доцуш. «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد». Цаьргара даьлла цхьа а хӀума ма дацара, чӀир эца. Цара АллахӀ цхьаъ вар доцург кхин цхьа а хӀума дацара цаьргара даьлла, боху Дала. Амма и цаьргара даьлларг инзаре доккха хӀума ду олий, уьш боьха хӀума шо я цара уьш бой. Дала цундела хӀокху меттехь боху, амма аша лелош долу хӀума дарий, «أكبر عند الله», и кхин а доккха ду шуна цара динчул а. «والفتنة أكبر من القتل». Ткъа и фитан дарий, фитан иза ширк ду, Делаца накъост вар, Делаца керстанал дар. Иза стаг верал а доккха къа ду хьуна боху. Уггар доккха къа муьлхарг ду? Уггар доккха къа муьлхарг ду, Дала цкъа а гечдеш доцуш долу? Иза ширк ду. Ширк хӀун ду? Иза АллахӀ воцчунна кхечунна кхайкхар, дехар, тӀетовжар, кхерар совнах. Я хьукам леладар. Уьш шадерриге а даккхий ширкаш ду, даккхий куфралш ду, даккхий керстаналш ду. И хӀумаш лелийнарг цкъа а ялсамане гӀур волуш, Дала цкъа а гечдийр доцуш, цо ша валле тоба ца дахь. «ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». Эцу кепара и керста нах массо а чу хенахь, дийнахь, буса, массо а хенахь, уьш даиман ойла еш, къа хьоьгуш ма бу, шу шайн динах дохорхьама. Шу шайн динах дохорхьама къа хьоьгуш ма бу и нах. Даиман церан Ӏалашо, цара инзаре даьхни дой, цара инзаре белхаш бо дуккха а, къа хьоьгу: «الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت». Ийман диллинарш АллахӀан некъа тӀехь къахьоьгуш бу, амма керстанал динарш тӀагӀутийн некъахь къахьоьгуш бу, аьлча керста дин дӀахӀотто гӀерташ. Аьлча эцу керста наха къа а хьоьгу шаьш лалалеш дӀа а кхелхаш. Цундела цхьана агӀор цхьа а доккха хӀума дац, бусалба стаг ара а ваьлла, цо шен дин лардеш, и дӀакхелхча, и лазийча, цо шен даьхни дӀаделча, хӀунда аьлча цхьа а эхарт доцуш долу, ша велча, ша цу тӀамехь вийча, жоьжахати бен хир йоцуш волу цу керстаго до, ара а волу и латар. И лата а лета, и кхалха а кхелха, и лаза а во, и цо шен даьхни а до. Цундела цхьана агӀора бусалба стаго шен дин лардеш аравалар, цунна цхьана агӀора цхьа воккхаве хӀума дац. И дика хӀума ду, амма хьо санна леташ керсти ву, хьайна тӀехь дерг кхочушдо бохучу маьӀнехь дуьйцу вай иза. Цундела хаа деза даиманна керстаг, иза вуй къахьоьгуш хьо хьайн динах ваккха. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Вай дукха дийцина иза. Хьуна цӀаьллиг цӀа реза хила ма бац я жуьгти, я жӀар динехь берш, я эцу кепара кхиниш, кхечу динехь берш, башхо яц иза. ТӀулган Ӏибадат деш хуьлийла уьш, малхан хуьлийла уьш, баттан хуьлийла уьш, башхо яц, цхьана гӀажан хуьлийла уьш, башхо яц. АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш берш ша берриге а дуьхьал ма бу, тӀом беш, къахьоьгуш бусалбачу нахана уьш шайн дин чуьра арабахархьама. Нагахь санна АллахӀ хӀара дин лардеш дацахьара, ислам дин, цара тӀоххула хӀара дукха хенахь дуьйна бусалба дин хьаькхна дӀадаьккхина хир дара, хила меттиг боцуш, лар йоцуш. Масала, цхьана хенахь ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, ша бен бусалба цхьа а воцуш кху дуьнен чохь. Аьлчи бусалба нах хир бацара, я валахь цхьаъ-шиъ хир вара, мичахь ву ца хууш. Эрна арахь дайна шай санна. Амма Делан къинхетамаца Дала шен дин лардеш ду. И лардар бахьана долуш уггар хьалха Дала лардеш дерг иза Къуръан ду. «إنا أنزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Баккъала а ша Къуръан доссадина, ша и лардеш ду боху Дала. Дала Къуръан лардеш дацахьара, Къуръан цара доххура хийцина хир дара, кхидӀа цул хьалха даьхкина долу жайнеш санна, Инжил, Таврат, Забур, иштта кхидӀа. Амма Дала шен къинхетам беш бу вайх Къуръан лардар тӀехь. Ша риддат, дин чуьра аравалара, цуьнан шен бахьанаш ду, и араваьлча хуьлуш долу хӀуманаш ду. Цуьнах риддат олу, ридда олу дин чуьра аравалар. Дин чуьра араваьлларг цуьнах муртад олу. Аьлчи, муртад иза цхьана хӀуманна чуьра кхечу хӀуманна чу валар ду иза. ХӀокху чуьра дехьа чу валар, хӀокхара дехьа валар. Амма шариӀат цигахь лууш дерг бусалба динехь хилла и стаг хила ма везара. Амма юханехьа муьлха бахьанашций цхьана бахьанца цо шен дин ислам Ӏадда а дуьтий, иза я кхечу дине волу иза, я цхьа а дин доцуш, амма дин чуьра со ара волу олий ала волу. Дин чуьра ара шена лаа а лууш волуш хир ду, аьлчи, масала, суна бусалба хила кхидӀа ца лаьа, со кхин бусалба вац, со дин чуьра араваьлла аьлла, иштта араваьлчи хир ду, я муьлха Ӏамалшах цхьа Ӏамал йичи вер ву, цо ша ву бахахь. Дин чуьра ара волуш долу бахьанашах цхьа бахьана ду, масала, закат тӀехь дац алахь. Абу Бакр, Дела реза хуьлийла цунна, закат лур дац аьлларш байина. Уьш ша бух берзалц. Цундела Дала тӀедехкина долу фарзшна хӀара дац олий, тӀаккха цуьнах леташ ву и вуха валлалц. ХӀунда аьлча иза риддат ю, муртад хуьлуш ву и стаг, дин чуьра ара волуш ву иза. Я закат, я марха, я хьаьж, я риба хьанал ю баха цо, хьаьж тӀехь дац баха цо, закат тӀехь дац баха цо, марха тӀехь дац бахахь цо, ламаз тӀехь дац баха цо, я Къуръан чохь муьлха диъна долу цхьа хӀума, и дац алахь цо, цо керстанал до. Хуьлийла цо ша долу Къуръанан инкарло еш, я цхьана хьаркан инкарло еш, башхо яц, цо деш дерг доккха керстанал ду, аьлчи доккха риддатал ду, аьлчи иза дин чуьра ара волуш ву. ШолгӀаниг, масала, дин чуьра ара волуш хуьлу стаг АллахӀ воцчу кхечунна сужуд дичи, АллахӀ воцчу кхечуьнга кхайкхичи, АллахӀ воцчу кхечунна тӀетевжичи, цо ша бусалба ву баха. Иза я АллахӀ, я цхьанна тӀе а оьхуш хуьлийла, и зераташка оьхуш, башхо яц, шена цуьнах баракат хуьлу бохуш, я дарба, цомгуш верг тово бохуш, и хӀума лелош хилчи, иза доккха риддат ду. Аьлчи доккха дин чуьра аравалар ду. Цо тоба ца дича, цунна ялсамани хьожа а кхетар йоцуш. Эцу кепара кхоалгӀаниг иза кхетам нийса бацахь. Масала, кхетам нийса хилла цуьнан, хила ма-безза бусалба динехь. Амма юханехь галбаьлла-кх цуьнан иза. Масала, хьалха шарӀе бен кхин цхьа а хьукум дац бохуш вара иза, амма хӀинца ШарӀ дац, я кхиниг ду, я шарӀ а ду, амма кхиниг ду боху, кхиниг мегар ду, я и шиъ цхьаьний хилийта деза бохуш хуьлу, я хилча дика хуьлу бохуш, я керстанех кхин хьукум изий дац гӀо-м, шарӀ ду дика, амма изий дац гӀо, бохуш, къамел и деш вала, маслахь, догахь Ӏаш болу керстанах уьш дика ма Ӏа, церан пачхьалкх дика ма ю, церан адам дика Ӏаш ду, церан халкъ дика Ӏаш ду бохуш, цо иштта и къамел деш валахь, тӀаккха иза доккха керстаналли чу вужур ву. ХӀунда аьлча цо шарӀа цул лакхара лерий кхиниг, я шарӀ санна дика лерий цо. ХӀунда аьлча шарӀал дика цхьа хӀума дац, хила йиш яц. ШарӀан реза воцург, я шарӀанций кхечу хьукман реза верг, иза керста ву, иза дин чуьра ара волуш хӀума ду иза. Ша и дин чуьра араваьлла волу стаг, цунна кхо де луш ду, цхьаболчара ах шо ло аьлла, вукхара шо ло аьлла, вукхара цхьа хӀума, цхьа хан ца ло аьлла, Ӏеламчу нехан цу тӀехь къовсам бу. Амма гуттар а гӀардаьлларг иза дине араваьлла волу стагана кхо де хан ло, цунна ша аравалар хьехьа а хьоьхуш и нийса ца хилар. Цунна дохко вала, цунна тоба дан. Амма хӀетте а цу кхаа дийнахь иза кхин ваьш ца вагӀахь, ийман чу ца вагӀахь, дине юханехьа схьа ца вагӀахь, тӀаккха иза шарӀехь вуьйш ву. Эцу кепара кхин далийна хьадис ду, иза МуӀаз волчу ваханера цхьа асхьаб, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхума, юха и волчу ваханчу хенахь цу чохь цунна вихкина цхьа стаг карийна, хӀара мила ву аьлла цо. Охьахаа аьлла, хӀокху ша хуур вац, охьа и мила ву ала аьлла цо. Иза жуьгти ву, ийман диллина вара иза, юханехьа дин чуьра араваьлла иза. Ва тӀаккха цунна кхел хӀунда ца йо аьлла. Собар де, охьахаа аьлла, ша охьахуур ма вац ахь цунна кхел яллалц аьлла. Доцца аьлча, эцу асхьабо МуӀаз ибн Джабалега цунна кхел яйтина, тӀаккха бен ца хиъна, иза ша дохьуш дерг дийца а дуьйцуш охьахаа. Цундела цхьаболу Ӏеламчу наха цунна тӀе а тевжина, цунна кхел йо кхо де, я ах шо, я шо ца ло аьлла. Валлаху аӀлам. Ша, масала, цхьаверг хуьлу, дин чу волуш, ара волуш, чу волуш, ара волуш, чу волуш, ара волуш, ловзар деш. Цунна хӀун до аьлча, Ӏеламчу наха, иза ловзар деш ву динах. Дин чохь ловза мегар дац, цо тоба динехь кхел ер ю цунна аьлла. Ша муртад лорур ву, нагахь санна цуьнан бехкамаш кхочуш хилахь кхидӀа. Дуьххьалениг иза кхиъна хила веза, шолгӀа, хьекъал долуш. ТӀаккха кхоалгӀаниг цуьнга тоба дайта а деза. Масала, галваьлла иза, дин чуьра араваьлла. Цуьнга тоба дайта а деза, цунна хьеха а деза, хӀара-хӀара иштта нийса дац ахь динарг аьлла. Амма цо хӀетте тӀе ца лацахь, тӀаккха ер ю цунна кхел. КхоалгӀаниг цуьнан и риддат билгалъяьккхина хила еза. Масала, цо дина долу хӀума баккъалла дин чуьра ара волуш хила деза. Цхьа шеко йолуш доцуш, нагахь санна шеко хиллехь, цо динарг, тӀаккха и араваьлла лорур дац, баккъалла а теш хиллалц и цо дина долу къа дин чуьра ара волуш ду аьлла. Ша и дин чуьра араваьлла волу стеган, масала, цуьнах зуда а дӀакъастош ю, амма нагахь санна дин чуьра ара а ваьлла, юха и дин чу вагӀахь, тӀаккха цуьнан долахь хилла йолу зуда цуьнан долахь юьсу, юха мах бан а ца беза. Эцу кепара динан чуьра араваьлла волу стаго мел бина болу мах, йохкар, эцар, и ша долу хӀуманаш цуьнан хадош ду, дӀадохуш ду. Аьлча, масала, дин чуьра араваьлла волу цхьамма стаго доцийнгара цхьа хӀума эцнехь я цунна йоьхкинехь, муьлхха цхьа хӀума рахӀна хуьлийла, аманат хуьлийла, башхо яц, и ша долу хӀуманаш сацош ду. Эцу кепара дин чуьра араваьлла волу стаг, цуьнах цхьаллиг цхьа хӀума кхочуш яц цуьнан гергарчарна, нагахь санна уьш бусалба балахь. Масала, цуьнан хӀусамнана бусалба ю, кӀант, йоӀ, да, нана, йиша, ваша бусалба ду, амма хӀара дин чуьра араваьлла. Цуьнан даьхнех цхьаллиг цхьа хӀума кхочур яц вукхарна, хӀунда аьлча бусалба стагах ирс я керстачо ца оьцу, эцу кепара Ӏаксехь, я керстачо ирс бусалбачух ца оьцу. Уьш мел чӀогӀа цӀийца гергара хилча а. Эцу кепара иштта и хӀума ду. Эцу кепара дин чуьра араваьлла волу стаг, иза кхел йинчул тӀаьхьа лийча а ца во, доӀа ламаз а ца до, марчо а ца хьарчадо, я бусалбачу нехан кешнашка дӀа а ца вуллу. Цунна хӀун до аьлча, боху Ӏеламчу наха, цунна цхьана ор доккхий, цига дӀа а вуллий иза, дӀашаьрдо аьлла цара. Оццул а цуьнан сий дой. Шуна аьлча, цо цкъа Дела ву аьлла, АллахӀ ву аьлла, ша цуьнах тешна аьлла, юханехьа дин чуьра аравалар. Динна иза баккъал хӀума ду, иза забаре хӀума дац. Цхьаволчунна эцу кепара моьтту, дин чу ваьлча цӀаьллиг цкъа ара а ца волу. Иза бакъ дац. Дин чу волуш хӀумаш ду, дин чуьра ара волуш хӀумаш ду. Дин чу валош хӀумаш ду, дин чуьра ара воккхуш хӀумаш ду. ТӀаккха Дала боху кхидӀа: «يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». И керстанах даиман бан ма бу, къахьоьгуш шу шайн дин чуьра арадаха. Бусалба нахачул чӀогӀа дукха къахьоьгу керстачу наха бусалба нах шайн динах арабаха. Царна башхо яц, хьо муьлха динехь хилчи, я хьан цхьа а дин хилчи, ца хилчи, коьртаниг царна хӀун ду хьуна аьлча, хьо дин чуьра аравалар. Иблисан лууш дерг, тӀаккха керстанийн Ӏалашо и цхьаъ ю. Хьо дин чуьра аравалар. ХӀунда аьлча, «إن الدين عند الله الإسلام». Баккъалла а бакъдолу дин иза ислам ду. Цо хӀун гойту? КхидӀа динаш ду дуккха, жуьгтийн дин ду, жаӀарийн дин ду, ткъа и жаӀарийн дин ду инзаре дукха декъалуш. ТӀаккха тӀулган Ӏибадат деш берш бу, цӀаран бу, малхан бу, уьш ша берриге мичахь хир бу? Уьш ша берриге дера хир бу жоьжахати чохь. Ислам динехь хиллариг бен ялсамане гӀур волуш вац. Цо хӀун гойту? КхидӀа муьлха динехь стаг хилча, иза жоьжахате гӀур волуш ву. Ткъа иблисан башхо яц хьо кхидӀа муьлха динехь хилчи, коьртаниг цунна хьо бусалба динехь ца хилар. ТӀаккха цо хьоьгуш долу къа муьлхарг ду, хьо дин чуьра араваккха. Хьайна муьлхха кхечу дине гӀо, хьайна цхьаллиг цхьа дине ма гӀо. Башхо яц, цхьа а дин доцуш лела. Цундела и хаа деза стагана. Ша долу динаш, уьш ша жоьжахати чохь ду, ислам дин доцург. Ислам дин ялсаманехь ду. Эцу кепара и малх, бутт а царна Ӏибадат деш бу, «لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن», боху Дала. Аша ма дойла сужуд я малханна а, я баттанна а, аша муххале а дойла сужуд и шиъ а кхоьллина волчунна, боху Дала. Цо хӀун гойту, цу аятан тафсирехь хӀун ду деана? Дала малх, бутт шиъ а жоьжахати чу буьллур бу боху. Цаьршинна таӀзарна хир дац, хӀунда аьлча и шиъ чохь са долуш ши хӀума яц и шиъ. Малх, бутт и шиъ чохь са долуш хӀумаш яц, шайна Ӏазаб хила. Эцу кепара жоьжахати чохь маликаш ду, амма и маликаш Ӏазабехь ма дацийца, и маликаша эцу жоьжахати чохь Ӏеса хилла болу нахана дуьнен чохь царна Ӏазаб луш ду уьш. Амма шаьш маликаш цу чохь, иштта эр ду вай, белхалой ду уьш цу чохь. Масала, набахти стаг чу ваьлча, чу ваьллинчун ницкъ хуьлу, амма цу чохь болх бечун цхьа а ницкъ ма ца хуьлийца, и шен дӀа а воьду, хьа а вогӀу. Иштта хӀума ду. ТӀаккха и малх, бутт цу чохь хӀунда бу аьлча? Ӏеламнаха боху, царна хаийтархьама, шаьш Ӏибадат дина болу малх, бутт буй, цара делой ма лаьцнера уьш, уьш цаьрца жоьжахати чохь хилар аьлча, аша лелийнарг хьажал, мел галдаьлла хӀума ду, царна хууш яц. Цундела хаа деза даиман вуьжуш, гӀоттуш, цкъа а диц ца деш. Нагахь санна керста стаг хьуна велалахь, цхьана хӀуманна велалуш ву хьуна иза. Цхьа шеко яц, керста нахаца йохкар, эцар мега, цаьрца барт бан мега, и хӀумаш мегаш ду Дала, шен дозанехь, шен бехкамашций. Амма хаа деза, цӀаьллиг цкъа хьуна керста я жуьгти реза хирг ца хилар, хьо шайн дине верзарца. Юха хьо шайн дине вирзича хир болуш бац уьш реза, хӀунда аьлча хьо цкъа мацах бусалба хилла бохуш, юха хьуна я Ӏиттарш хир ю церан. Хьо вирзина, шайн дине вирзинчул тӀаьхьа велалуш аьлла, ца велалуш аьлла, забарен аьлла, хьуна цхьа оттар ца еш, Ӏийр вац иза, хьо цкъа мацах бусалба хилар. Иштта мостагӀалла леладо цара даиман. Цундела вай хьалха вийцира и цхьа Ӏеламстаг. Цо шен дешархо даьтта эца вахийтинчу хенахь, и даьтта духкуш верг керста хилла, тӀаккха цо, хьенехан оьцуш ву хьо даьтта аьлла, жоп, тӀаккха цо цунна ахча кхийса схьаделла, дорах доьхкина цо. ТӀаккха Ӏеламстаг ваьлла, ахча схьа ма деана, хӀунда аьлча кхунна хаа ма хаьа цу даьттах мел даккхар. Хьенехо иштта хьуна оьций хиъча, дорах делира хӀара, хьан делира аьлча, хӀан, юха дӀахьо вай цунна, цо и дика дар бахьана долуш, со сайна и везарна кхоьру аьлла. Цундела, хӀунда аьлча динехь цӀа делахь аль-бараъу хила деза, валь-валаъу хила деза. Керста нахах дӀа а къаьсташ, бусалба нахана тӀе а оьцуш. И ши хӀума а ду, кхин цхьа хӀума хаа деза. ЦӀаьллиг цкъа керста нах, Дала ма-аллара, реза хир бац хьуна, хьо шайн дине верзалц. Хьуна мел чӀогӀа велалахь, къежалахь, хьуна цо мел чӀогӀа совгӀаташ дахь, хаза хӀумаш дийцахь, цуьнан циге бухе дӀадиллина цхьа хӀума ду. И ша и хӀун ду хьуна аьлча, масала, керстаго хьуна цхьа дика дина, ахьа масала цуьнгара хьаоьций, совгӀат хьаэца мегаш дац бохург дац иза керстегигара. Амма хьан и хьаоьций цо хьуна хьан даг чу дӀадуьсча хӀун ду? ХӀун дӀадийца цо? Юха и хӀун хуьлуш доккха хир ду. Цундела и хӀума лардан деза. «ومن يرتدد منكم عن دينه», ткъа милла валахь боху цара, Дала. Шен динах вухаваьлларг цкъа бусалба хиллачул тӀаьхьа, «فيمت», юха эцна кхин ваьш ца вогӀуш, кхин юханехьа дин чу ца вогӀуш ле иза, «وهو كافر», ша керста а волуш, кхин дине ца вогӀуш ле иза. «فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة», дуьнен чохь мел йина йолу Ӏамал цуьнан юьйхи эхартахь, аьлча дуьнен чохь бала пайда бац. Вай хьалха аят ма даладара: «وقدمنا ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Шена тӀебаьхкира уьш шайн яккхий Ӏамалш йохьуш, амма ша уьш чан санна дӀасакхиссира церан боху. Цхьа а къобал ца йира, и Ӏамалш церан оза а ца оьзира терзан тӀехь. ХӀунда? Цара шеца накъост винера боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, ахь дуьнен чохь дика Ӏамалш йира, и дика ду, амма ийманца йийчий бен, царах хьуна бала эхартийнахь пайда бац. Ӏилманчу наха къовсам хилла кхузехь, масала, стаг бусалба ву, цо хьаьж дихкина. Юханехьа дин чуьра аравели, юханехьа дин чу вии, юханехьа дӀаккха цо хьаьж дехка деза я ца деза аьлла. Цхьаболу Ӏилманчу наха и дан деза аьлла, амма имам ШафиӀис дан ца деза аьлла, хӀунда аьлча цуьнан цо ша бусалба волуш динера, и дахарехь цхьа оцу бен дац аьлла. والله أعلم. Эцу кепара цуьнан Ӏамалш юханехьа меттахӀуттуш ю, цо я тоба а дина, юханехьа дохко а ваьлла, юханехьа дине чу хьавеанчул тӀаьхьа. «وأولئك أصحاب النار», иштта и дин чуьра ара а бевлла, кхин юханехьа ваьш ца богӀуш хилла болу и нах, уьш ша жоьжахатин хьеший бу, жоьжахатин доттагӀой бу. Аьлча цӀергахь богур болуш бу, и цӀе бен гур йолуш яц царна. «هم فيها خالدون», эцу кепара уьш цигахь даиман хир болуш бу, гуттаренна, цкъа а цу чуьра ара а ца бовлуш. Церан стом закъум хир бу, цу жоьжахати чохь хьалаболуш болу. Эцу кепара царна молуш долу хи, цӀеста, соьла, эчиг уьш хир ю. Кхин цхьа хӀума хир яц царна. ТӀаккха Дала и Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахийтина болу и асхьабаш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца и хӀонс хьаэцна ма яцийца, цара йиъна йолу. ТӀаккха и ши йийсар цара лаьцна валийна волу, Дала хьукум даллалц ша собар до аьлла, Дала аяташ дахкийтталц хьоьжуш Ӏаш ма вайча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Дала и асхьабаш хьастош боху кхидӀа. ХӀунда аьлча цига бахийтинарш ша берриге мухӀажирш бара да, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а цхьаъ царах ансор вацара. Ша берриге мухӀажирш бара, аьлча Маккера баьхкинарш. Цундела Дала хӀун боху тӀаккха уьш хьастош? «إن الذين آمنوا», баккъалла ийман диллинарш. «إن الذين آمنوا والذين هاجروا», баккъалла ийман диллинарш, юханехьа хӀижрат динарш, Маккера Мадинате, эцу кепара кху дуьнен чохь хӀижрат даиманна ду, эхарте кхаччалц. ХӀижрат ду, хӀунда аьлча дика меттиг хуьлу, гӀо меттиг хуьлу. Нагахь санна цхьа керстанийн пачхьалкх юй, керстанийн пачхьалкхехь бусалба стаг Ӏан йиш йолуш вац, ша дӀаваха бусалба пачхьалкх йолуш, я цу керста пачхьалкхел гӀоле кхин пачхьалкх йолуш. Масала, ша Макка цхьана хенахь керста пачхьалкх хилла, вайна ма хаьа, мушрикаш лелош, цаьрга куьйгалла деш, уьш паччахьой болуш цигахь, уьш элой болуш. Амма Хьабаши ма хиллийца эцу кепара керста пачхьалкх, бусалба ма ца хиллийца уьш жаӀри динехь. Амма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀетте а уьш цига бахийтина, хӀунда аьлча хӀокхахь уьш хьийза а бу, байа а бойу, царна йохка а ца йохкуьйту, эца а ца оьцуьйту. Амма догахь уьш хьийза а ца бу, байа а ца бойу, царна йохка а юхку, эца а оьцуьйту. Кхузахь уьш дика Ӏа. Цундела хӀокху керста пачхьалкхера, догу керста пачхьалкхе бахана уьш, хӀара вукхул гӀоле йолун дера. Бусалба стага цхьана дуьненан хӀуманна бахьана долуш, сом догӀий я кхин догӀий, тӀаккха хӀарий, важий бохуша, керста пачхьалкхе Ӏан йиш йолуш вац, ша ваха бусалба пачхьалкх йолуш. И цхьаъ, шолгӀаниг, керста пачхьалкхе Ӏан йиш йолуш вац иза, шел гӀоле кхин керста пачхьалкх йолуша цига ваха. Масала, кхузахь чул дика догахьа дин леладойту цуьнга. И керста елахь, эцо циге хӀижрат дан деза. Ша хӀижрат иза эхарт де тӀекхаччалц ду. Ткъа аят, Дала боху: «إن الذين آمنوا», баккъалла ийман диллинарш, «والذين هاجروا», юханехьа хӀижрат динарш, Дала кхузахь буьйцуш берш дуьххьара, и Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яхийтина йолу и тоба ю, эцу къурайшан тӀе а летта, хӀонс йохьуша, шиъ йийсар веш, схьайиъна йолу. وجاهدوا, юха АллахӀан некъа тӀехь, في سبيل الله, къахьегна болу уьш, къурайши мушрикаш Ӏиттарш еш ма яра иза хӀокхарна, Дала магийна боцуш болу баттахь тӀе ма летташ шу тхуна бохуш. ТӀаккха цундела боху: وجاهدوا في سبيل الله, АллахӀан некъан тӀехь къахьийгира цара, аьлча цара динарг эццахь Дала инкарло ца йо царна. أولئك يرجون رحمة الله, цара и диннарг дан ма дара Делан дуьхьа. Делан къинхетаме сатуьйсуш, Делегара ял езаш. والله غفور رحيم, АллахӀа геч ма ди царна, цара дина долу хӀуманна, эцу мегаш боцуш болу баттахь уьш леттехь а, Дала царна геч ди, хӀунда аьлча царна дина долу хӀуманаш кхин даккхий долун дера, хӀокхара динчул а, хӀокхарна динарш хӀун дара? Элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара хӀижрат ма динийца Маккара Мединате. ХӀунда дина цара иза? Дера дина шаьш кхин Ӏаннане Ӏа ца биттича. Бойуш уьш бара, хьийзош уьш бара, йохка царна ца йохкора, эца цаьргара хӀумма а оьцуш яцара, зуда цаьрга, масала, ца яхийтора, балинаш доцца аьлча, цхьа хӀума мегаш дацара-кх царна. Цара уьш дӀахадийна бара-кх, ойла йисте аракхиссина бара уьш. Я хьалетта чу боьхкина бара уьш. И шадерриге царна деш дерг зулам дара, и зулам дар бахьана долуш, бахьана хӀун ду, иза цара ва ма веза Дела цхьаъ вара. Цундела уггар доккха цара динарг иза Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веха гӀоьртира, ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа. Веха гӀоьртира, хьийза а вира цара. Амма и къайлаха ара а ваьлла, вайн ма хаьара, дӀавахана ву. Цундела Дала хӀун боху? Аша лелийна долу къинош дарий, уьш хӀокхара динчул а доккха ду шуна. ХӀокхара цхьа а шеко яц, мегаш боцуш болу баттахь лата а летта, кхара и хӀума дина мегаш доцург. Амма аша динарг кхин доккха ду шуна. Цундела таханлерчу дийнахь керста наха лелош дерг хӀун ду, бусалбачу наха, бусалба стегегара цхьаъ даьлча, алалай цуьнгара даьлларг боху, и дуьненахь массанхьа нахала ваккху, и юха-юха вуьйцуш, и юха-юха вуьйцуш, бусалба нах хьовсийша, бусалба дин хьовсийша, мел галдаьлла, мел боьха нах бу бохуш, и юха-юха карладоккхуш дуьйцу. Амма шаьш бӀаьшкахь, эзаршкахь бойуш болу нах, йохош йолу гӀишлош, хӀаллакъеш йолу пачхьалкхаш, иза цара ца дуьйцу. И хӀумма доцу-м хета. Иза дан мегаш ду церан, дан дезаш долуш санна цхьа, иштта дуьйцу цара. Шаьш деш дерг хӀумма дац боху цара. Цу хӀуманна эхь ца хета царна, я бехк ца хета царна, дуьненахь я эхартахь. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.